Tīaʻi ʻoe e tātou, haere nei atu mātou i ʻō. E tiʻaturi ʻoe tātou, tā tātou pupu. E tāmata tātou e tītare. ʻUa ineine te pupu tuʻe pōpō Tahiti United, pupu mātāmua o tei ʻāmui nei i te feiā tuʻe pōpō tāmau nō te fenua nei, feiā tuʻe pōpō tei reva atu i te 14 nō tēnuare i Niu Terani, nō te haʻuti i niʻa i te pupu nō Melbourne, nō Auteraria. Mua i te ʻūʻanaraʻa o te rāʻau taʻero i tō tātou fenua, tē faʻaʻano nei te mau ʻoire i tāna mau rāveʻa mā te faʻaʻohipa nei i te tāviri hōhoʻa, ʻaore ia teie mau ʻurī māʻimi nō te ʻaroraʻa i te tapihoʻoraʻa o te rāʻau taʻero i tō tātou fenua, e nō te tuatāpapa i te tumu parau, fāriʻi roa mai tātou ia Wallace Teina nō te papaʻi parau teie nō te pupu Unité FO nō Pōrīnetia. Innovation Outre-mer, faʻanahoraʻa teie o tei pāturu nei i te mau fatu taiete nō ananahi i roto i te faʻahoturaʻa i tō rātou manaʻo ei ʻōpuaraʻa pāpū, 10 matahiti tō te French Tech ʻāpeʻeraʻa i te mau ʻōpuaraʻa o te fenua nei. Homa, tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, e ʻōmuaraʻa i tā tātou veʻa, nā te tuʻe pōpō e ʻiriti i te reira, ʻua ineine tā tātou pupu tuʻe pōpō ʻaravihi nō te reva atu i te fenua o Aotearoa, te tumu i te 18 nō tēnuare i faʻaū atu rātou i te pupu tuʻe pōpō nō te fenua Auteraria, 21 taureʻareʻa i tāpeʻahia mai, e ʻua fārerei-roa-hia atu rātou i te poʻipoʻi nei i Māhina, e mataʻihoraʻa nā reira atoʻa ia Laure Philibert, hiʻo mai. Taʻi noa i te ʻupaʻupa, hōʻē hora faʻataʻahia i te feiā tuʻe pōpō tāmau, nō te faʻaʻetaʻeta i te tino, te amoraʻa tāpau, taime atoʻa ra nō rātou i te haʻamātauraʻa ia rātou. Te rahiraʻa, feiā tuʻe pōpō ia nō Venus, te hepu-atoʻa-hia ra tō Pīraʻe, Moʻorea, Faʻaʻa, Taiʻarapu, haere roa i Tanata, Taratoni, e ʻo Fiji. Tā maitaʻi tā pupu. Maitaʻi ʻoutou, te pupu? E, parfait ia mātou, mātou sélection. E, nō mea tā pupu. E, tā, faʻaineine maitaʻi mātou. Te piti o te tuhaʻa faʻaineineraʻa tei niʻa i te tahua tuʻeraʻa pōpō. Arataʻihia rātou e Sam Garcia. Voilà, ça me plaît, c'est mieux. Mai te 18 e tae atu i te 33 matahiti te taʻata tuʻe pōpō paʻari roa aʻe o te pupu nei. E i te noa ʻāvaʻe tēnuare nei, e maha tuʻeraʻa e tīaʻi mai ra i te pupu Tahiti United FC i Aotearoa, e ʻo Papua Niu Kine. Te pupu mātāmua, mea haere tātou haʻapiʻi. ʻApo mai mea i te ʻō, nā tātou, haʻapūai mai tātou i ʻō nei. ʻIa tō tātou e matapō. Professionnel terā parauhia, haere tātou haʻapiʻi, e ʻapo mai e te mea maitaʻi, e te mea ʻino, e surtout i te Tahiti. Changer de rythme. Te 14 nō te ʻāvaʻe tēnuare e reva atu ai teie nei pupu māʻiti nā tātou nō te fenua nei, Tahiti United, i te fenua Aotearoa. Te 18 nō tēnuare, pupu tuʻe mātāmua o tāna e fārerei atu, maoti rā te pupu tuʻe nō Auteraria, Melbourne. Te parau nō te tuʻeraʻa pōpō, faʻahiti mai na tātou te parau nō te ture hoʻi ra, inaha hoʻi i teie poʻipoʻi nei ʻua ravehia te faʻanahoraʻa taʻa ʻē mau, mai te matahiti 2020, ʻua ʻitehia hoʻi te ʻūʻanaraʻa o te rāʻau taʻero ice i tō tātou fenua, i teie mahana tē ʻāmui nei tō te hau nui e te mau ʻoire nō te tīnai i te fifi, te poʻipoʻi Papeʻete, ʻua haʻamata te mau mūtoʻi i te faʻaineineraʻa i tā rātou mau rāveʻa mai te mau ʻurī māʻimi hoʻi ra, tā tātou e fānaʻo mai, te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai ia Heimanu Manutahi, Esther Cuneo, e ʻo Vaimiti Erlo. Hōʻē noa reo e tē ʻimi nei ʻo Pōkete i te mau pūʻohu rāʻau taʻero, te moni, te paka, haere roa i niʻa i te ʻōfaʻi pupuhi tei hunahia i roto i te mau poro o te fare e te mau ʻāfata. Ça, c'est bien. ʻAita e miniti e tē ʻitehia nei hōʻē pūʻohu. Le sachet qu'il a marqué, c'est de l'ice qui pèse 0,03 grammes. Nō tōna arataʻi, eʻita teie ʻohipa e maraʻa i te hōʻē noa ʻurī, e mea tītauhia 10 e hau atu, e i mua i teie piʻiraʻa o te tōmitera teitei, ʻaita te mau tāvana i haʻamarirau nō te tīnai i teie fifi, ei hiʻoraʻa teie ia faʻaineineraʻa. On a travaillé dans un couloir avec ʻUa ʻohipa mātou i roto i te hōʻē ārea iti, te tuhaʻa o te ʻurī, te ʻimiraʻa i te mau taoʻa tei hunahia i reira, ʻoia e fānaʻo ai i te hōʻē ō. Tā mātou ʻo te pātururaʻa i te mau pūai ora a te hau nui. E ʻere teie tā mātou fā mātāmua, terā rā, tē ʻohipa nei mātou e ʻo rātou nō te tāmata e ʻaro i teie fifi. Mai te matahiti 2010 ra tō te ʻoire nō Punaʻauia faʻaʻohipa mātāmuaraʻa i te rāveʻa o te mātini tāviriraʻa hōhoʻa. I mua i te ʻūʻanaraʻa o teie fifi o te rāʻau taʻero, i teie mahana e taiʻohia e 70 mātini tei tuʻuhia i niʻa i te ʻoire. Nehenehe parau teie mahana, mea rahi, te parau o te nāvaʻe ʻaore rā ʻaita, ʻaita e nehenehe parau rāveʻa, ʻaita atoʻa e nehenehe parau ʻaita e nāvaʻe. I te pāpū ra mātou, tē maitaʻi ra tā mātou ʻohipa, nā niʻa iho i te rāveʻa tāviri hōhoʻa tā mātou. ʻĀreʻa rā i tōna pae, tē haʻapāpū nei te pū ʻāua mūtoʻi farāni nō Papeʻete i te tiʻaraʻa ārai e mauhia ra i te mau tāvana i roto i tō rātou mau ʻoire. Inaha, ʻo rātou tei ʻite i te fifi e orahia ra e te huiraʻatira o te mau aroa. Nous, on a besoin des élus. E mea tītauhia iho ā te tauturu o te mau tāvana nō niʻa nei te mau vāhi, te mau fifi e fārereihia nei te mau aroa, te huru o te huiraʻatira, i te mau mahana atoʻa mātou e ʻohipa ai e ʻo rātou. Te tiʻaturiraʻa i teie mahana nā roto i teie mau rāveʻa, ʻia taui te feruriraʻa o te taʻata, e ʻia iti atoʻa mai te tapihaʻaraʻa o teie rāʻau taʻero. Terā nō te tuatāpapa i teie tumu parau, fārerei mai tātou tā tātou manihini nō teie pō, ʻoia hoʻi ia Wallace Teina, ʻia ora na te fārereiraʻa Wallace. ʻIa ora na tuahine. ʻAhani nā te ʻite mai ra tāua i niʻa i teie mau hōhoʻa, tē ʻāmui nei te hau nui, nā reira atoʻa te mau ʻoire. Mea faufaʻa nō ʻoutou ʻia ʻāmui te mau mūtoʻi ʻoire, nō te tautururaʻa ia ʻoutou i roto i te mau māʻimiraʻa hoʻi ra i te ʻaroraʻa i te rāʻau taʻero. ʻOia mau, nā mua roa faʻatae tāua tāpaʻo nō te ʻoaʻoa o te matahiti ʻāpī, tō tāua nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai ra ia tāua, ā. ʻAita māuruuru maitaʻi i teie nei tītauraʻa tā tātou i teie ʻāruʻi. Pāhonoraʻa nō teie nei tumu parau, tē vai ra hōʻē ʻīrava ture, e parauhia nei loi d'orientation, mea tītauhia te hau fenua, te hau nui, e te mau ʻoire, ʻia tāhōʻē nō te ārai i te mau fifi, nō parau ra nō te ʻoaʻoa taʻero. Te piti, ʻua ʻite tātou, ʻua mana hōʻē ture ʻāpī, e hōroʻa nei i te mau tāvana ʻoire, te mau mauhaʻa, nō te ārai atoʻa te mau tāpura ʻohipa. Te mea nō tā mātou e peʻapeʻa ra, nō te mea ʻua tae mai te parau ʻāpī, e aha te faufaʻa tā te hau nui e tuʻu mai i roto i teie nei ʻāuʻa. Nō te mea ia mātou i ʻite, ʻaita hōʻē. Te auraʻa tē tāfifi noa ra mātou, peʻapeʻa ānei nō te tiʻaraʻa mūtoʻi, parauhia nei policier titulaire. Nō te mea tē ʻūʻana noa atu ra te parau nō te tēpūraʻa tō tātou mau tamariʻi māʻohi, e reva nei i Farāni, pārahi i Farāni, eʻita rātou e hoʻi mai. Terā te mea tā mātou e tāfifi ra, tae noa atu te mau ʻoire. Te auraʻa i teie mahana, mea pāpū, eʻita e navaʻi ra te rahiraʻa o te mau mūtoʻi, nō te tīneiraʻa i te ʻaroraʻa hoʻi ra i te tapihoʻoraʻa o te rāʻau taʻero. Te tahi noa pāhonoraʻa ia ʻoe i teie pō, i te ʻāvaʻe Tītema maʻiri aʻe nei, ʻua matara mai e 20 mau taureʻareʻa māʻohi nō tā mātou pū haʻapiʻiraʻa, centre de formation. Te auraʻa, tē haere mai ra rātou e tauturu tā mātou ʻohipa. Teie nei, i roto i tō rātou tiʻaraʻa, e ʻere hoʻi ʻa papa ture rātou e ʻo mātou. Nō te mea, mea rahi aʻe mātou te mana, e te mau tamariʻi tā tātou, tā mātou ia e ʻoaʻoa nei, teie nei i roto i te faʻanahoraʻa nō te ārai i te mau fifi, mea tiʻa ia tēpū ia te mau tiʻaraʻa pāpū, te mau mūtoʻi ia tiʻaraʻa tumu, parauhia nei titulaire. Hōʻē nūmera, teie mahana i roto i tā mātou ʻāua mūtoʻi, i niʻa iho mātou terā faito e 40 i niʻa iho te hānere, te mau tiʻaraʻa tumu, tiʻaraʻa mūtoʻi, tiʻaraʻa titulaire. E teie mahana, i niʻa iho ia terā faito e 60 i niʻa iho te hānere, te mau tamariʻi tā tātou, tamariʻi māʻohi, i roto i tō te mau tiʻaraʻa fāʻau, tiʻaraʻa policier adjoint, e 6 matahiti. Faʻahepo ia rātou, ʻia manuia te hiʻopoʻaraʻa roto, concours interne, nō te haere i Farāni, terā noa tā rātou pape e hia matahiti teie nei. ʻIa au te rahiraʻa o tō tāua nūnaʻa i te Pōrīnetia nei, e aha te faito tano nō ʻoutou, ʻia rave ʻoutou te tahi mau mūtoʻi pāpū? Nā ʻō noa tāua i te matahiti 2014, tei niʻa iho mātou terā faito 171 mau tiʻaraʻa tumu, tiʻaraʻa mūtoʻi titulaire. I teie mahana, tei niʻa iho mātou terā faito e 214, ʻua maraʻa. Teie nei, ʻia faito anaʻe hia te mau feiā, tō mātou mau feiā, tei reva te tau faʻatuhaʻaraʻa, ʻaita mātou i maraʻa. Nō te mea, ʻia nūmera anaʻe i teie mahana, mai tāʻu e parau atu ra, tei niʻa iho mātou e 40 i niʻa iho te hānere, tei raro roa mātou te faito tei nōminohia, ʻia nehenehe mātou e ārai i te mau fifi. ʻIa au tō ʻoe tiʻaraʻa papaʻi parau nō te au pupu, unité FO, e aha te ʻōpuaraʻa e manaʻohia ra e ʻoutou i teie matahiti? ʻUa reva aʻenei mātou i te ʻāvaʻe Novema, fāfā atu ra mātou te mau tiʻaraʻa teitei, te mau paoti rahi, ʻia nehenehe mātou e fāriʻihia. ʻUa fārerei mātou te ʻofa vahine ʻo Lana Tetuanui, tā mātou atoʻa e haʻamāuruuru nei, nō te mea ʻua ʻite maitaʻi ʻōna te fifi tā mātou e tāfifi ra, roto tōna tiʻaraʻa, terā hepetoma i pārahi mātou i te fenua nō Pari, ʻua tītau mai ʻōna te faʻatere hau nui, ministre de l'Intérieur, ʻo Nuñez tāne. Nō te mea vauvau atu te mau tāfifi tā mātou e ora nei i te mau mahana atoʻa, nō te mea tē ani ra mātou ʻia tihepuhia tō tātou mau tamariʻi māʻohi, i niʻa iho hōʻē faito e 20, 30 matahiti, te auraʻa i niʻa iho nūmera 15, mau tiʻaraʻa tumu i te matahiti. Terā te nūmera tā mātou e hiaʻai nei, i niʻa iho ā rā terā papa ture tā tātou, parauhia nei concours CAPF. Nō te mea ʻia manuia anaʻe ʻoe, mai iā mātou, haere ʻoe i Farāni te haʻapiʻiraʻa, ʻia oti tā ʻoe haʻapiʻiraʻa, e hoʻi pāpū roa ʻoe i Papeʻete. ʻEita terā faʻanahoraʻa i tā mātou e ora nei i teie mahana, ʻia manuia anaʻe tō tātou mau tamariʻi, haere i Farāni, mea tāfifi nō te mea, parauhia nei cadre national. Tā mātou e tītau nei, terā ia faʻanahoraʻa, tā tātou papa ture parauhia nei CEAPF. Te reira te ʻōpuaraʻa. Voilà, faʻahaʻamanaʻo mai na ʻoe, e aha te taʻa-ʻē-raʻa o te mau mana i mauhia ra i te mau mūtoʻi a te hau, taʻa ʻē noa atu i te tahi atu. Parau ia nō te arataʻi ture parauhia nei code pénal. Te mea, tē vai ra hōʻē parau paʻi tā ʻoe, hōʻē faito, e mea tiʻa ia, ʻia manuia te ʻōpuaraʻa. Mai tā mātou e ora noa nei i te mau mahana atoʻa, nō te mea tō mātou mau tiʻaraʻa, tē vai ra te mau terā faito parauhia nei OPJ, officier de police judiciaire. Terā faito, ʻite roa ia e te mau mūtoʻi nā te ʻoire. Mea tītau ia, ʻia taui te ʻōpuaraʻa ture, e te ʻōpuaraʻa ture, tei ʻō i Farāni. Terā tā mātou e tāfifi nei i te mau mahana atoʻa, mea tītau nō te reo o tō mātou ʻaroraʻa pāpū maitaʻi, mea tiʻa ʻia rave ʻāmui i te ʻohipa. Voilà, Steina, māuruuru maitaʻi iā ʻoe i te ʻāfaʻiraʻa mai i te mau pāhonoraʻa. Faʻahaʻamanaʻo atu nei au ʻo ʻoe tō te pāpaʻi parau nō te ʻāupupu Unité FO i Pōrīnetia nei. Māuruuru maitaʻi. Terā hoʻi mā, ʻaipoʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, te tahi uiraʻa, nā hea i te faʻatupu i te tahi manaʻo ʻei ʻōpuaraʻa pāpū nō te faʻatīanianiraʻa nā te ara, 10 matahiti tō te pū French Tech, ʻāpeʻeraʻa i te feiā e ʻōpua nei e faʻahou atu i te hōʻē taiete i te fenua nei, mai te tāpura faufaʻa tae roa atu i niʻa i te mātete tāpihoʻoraʻa, e tauturu teie pū i te mau fatu taiete nō ananahi, haʻapāpūraʻa Hotuariʻi Colombani. 10 matahiti teie nei nō te faʻanahoraʻa Innovation Outre-mer i te tauturu noa raʻa i te mau taiete ʻāpī nō te fenua nei, e mau taiete taʻa ʻē teie ʻo tei ʻohipa i niʻa i te mau rāveʻa nō te haʻamaitaʻiraʻa i tō tātou ananahi, inaha, ʻua riro teie faʻanahoraʻa ʻei rāveʻa pāpū nō tō rātou māhieraʻa. À la base, c'est surtout un Tōna tanoraʻa, e papa teie i reira te taʻatoʻa e hōroʻa mai ai tāna hiʻoraʻa, i niʻa i te tōtiare e te arutai māreva, tē vai nei vetahi ʻo tē tuatāpapa atoʻa nei i teie mau tumu parau. Société, des jeunes pousses qui travaillent sur ces solutions. E mai te ʻōmuaraʻa, ʻua arataʻi ʻo Innovation Outre-mer hau i te 50 taiete o te fenua nei, nō te faʻatupu i tō rātou mau ʻōpuaraʻa taʻa ʻē, ʻua rau te huru o teie mau ʻōpuaraʻa pāturuhia e rātou. Teie faʻanahoraʻa IOM Outre-mer, te faʻanahoraʻa faʻahiahia roa nō tā tātou mau pūraʻa taʻata tē rave nei, tē rohi nei te ʻohipa i roto i tō tātou nei ara moana. Teie nei ʻapi hōroʻahia mai Premier Prix, e riro ia ʻōna ei faʻahiahia nō te faʻaʻūputaraʻa, nō tātararaʻa te ʻūputa. I teie mahana, ʻua riro Innovation Outre-mer ei mauihaʻa atoʻa nō te nati i te mau taiete nō te fenua nei, e te mau taiete nō te mau fenua ei huʻarāʻau, i tō rātou reo, mea ʻōhie aʻe nō rātou nō te ʻaitaui, e nō te faʻananea atu i tō rātou mau ʻōpuaraʻa. Ça nous a permis aussi, ʻUa ʻāpīhia mātou te revaraʻa i te fenua Tuatārupe, Farāni e Tuiāna, te ʻiteraʻa e te tūʻati nei te mau fifi e vai nei i Pōrīnetia, e i roto i te mau fenua nō te ara moana. Sur comment eux ont réussi, comment nous on réussit. ʻUa ʻite tātou i te uʻi ʻāpī, tē amo nei te mau huru ʻōpuaraʻa. ʻAita paʻi tā rātou e moni i te haʻamataraʻa o tō rātou ʻōpuaraʻa, nā mātou ia nō roto mai te hau fenua e tauturu ia rātou nō te haʻapaʻari mai i tō rātou ʻōpuaraʻa. I te roaraʻa e 10 matahiti, hau i te 7 mīria farāne i roaʻahia nō te mau taiete atoʻa nō te mau fenua ei huʻarāʻau, ʻua arataʻi atoʻa ʻo Innovation Outre-mer 1500 taiete e ʻohipa nei nō te paturaʻa i tō tātou ananahi. ʻAreʻa rā i te fare Tamahau, ʻua faʻatupu te ʻāmuitahiraʻa ʻoʻe i te hōʻē tataʻuraʻa nā te feiā ʻāpī o te mau aroā navaʻi ʻore o te fenua nei, e faʻanahoraʻa nō te hōroʻa i te tahi haʻapiʻiraʻa pāpū, mai tā Mataʻi Horaʻe e ʻo Laure Philibert e haʻapāpū mai iā tātou. Rauʻa roa hia 140 rahiraʻa tamariʻi i te roaraʻa hōʻē matahiti. I ʻō nei rātou i te mau toru hepetoma atoʻa te mahana toru avatea, nō te fānaʻoraʻa i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa o teie tūʻaro, te tiʻa ʻoʻe. E i teie poʻipoʻi nei, tataʻuraʻa hopeʻa ia nā rātou, te fetiʻa moni tei roaʻa ia Teaki. Me divertir et m'entraîner, faire du sport. Te reo Teaki, tūʻaro faufaʻa mau teie. Rāveʻa pārururaʻa ia ʻoe, ʻia ʻite atoʻa ʻoe nāhea rā, i mua i te hōʻē fifi. Pour aller chercher la personne. Mai te 12 e tae atu i te 25 matahiti o te feiā ʻāpī, fāriʻihia i ʻō nei i roto i te rauraʻa o te mau tūʻaro tāmoni ʻore. E te tiʻa ʻoe, nō rātou ia, te feiā ʻāpī mai roto mai te mau aroā fifi nō Tahiti nei, tā te ʻāmuitahiraʻa tiʻa ʻoe māʻohi i arataʻi na. Ici, Fare Tamahou, je me suis rendu compte qu'il y avait beaucoup de jeunes qui étaient un peu en manque de confiance. I ʻō nei i te Fare Tamahou nei, tē ʻite nei au i teie mau taureʻareʻa e ʻere i te mea faʻaroʻo roa. I manaʻo ai mātou nā roto i teie rāveʻa i te hōroʻaraʻa i roto ia rātou i te tiʻaturiraʻa mai ia Willy, ia Teaki, nā roto i teie tūʻaro, e mātaratara rātou e ʻita e haʻamā faʻahou. Maintenant, on en voit les fruits déjà pour les premiers. I te fenua nei, pīra i te 200 rahiraʻa feiā i roto i te tūʻaro o te tiʻa ʻoe. Terā i niʻa atoʻa i te tumu parau tātou e taʻa ʻē roa i teie pō, roto maʻa taime iti, te veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai e Sophie Gebel, mai te peu te tāmāʻaraʻa o tō Homa, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.